إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد ومسلمين المسلمات يملاك الله سبحانه وتعالى الحمد لله تلا كتاب موجيدا موجا الله atas segala nikmat dan karunia yang Allah limpahkan. Salat beriang salam semoga dan kepada Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak dan ibu-ibu nimbahlah kepada Allah Subhanahu wa taala kita ingin mengenal agama kita walaupun kita lahir dalam lingkungan keluarga Islam tapi terkadang masih banyak di antara kita yang belum mengenal apa itu agama kita agama iaitu agama ad-dinul Islam Apa itu agama Islam? Agama Islam adalah agama yang Allah Subhanahu wa taala utus dengannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengannya Allah Subhanahu wa taala tutup seluruh agama-agama samawi. Seluruh agama-agama. Dan Allah Subhanahu wa taala telah sempurnakan agama Islam ini untuk hamba-Nya. Dan Allah Subhanahu wa taala telah sempurnakan dengan agama ini Nikmatnya kepada hambanya serta Allah subhanahu wa ta'ala telah meridai bagi mereka sebagai agama yang Islam ini sehingga Allah subhanahu wa ta'ala tidak menerima dari seorang pun sebuah agama selain daripada agama Islam Allah Subhanahu wa taala berfirman Maka Nabi Muhammad abah ahad dari rujalikum, walaik Rasul Allah, wa khatam Nabiin. Ini menunjukkan bahwasanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Nabi penutup. Kalau dia adalah Nabi penutup, maka dia adalah agama penutup. Muhammad itu bukalah bapa dari salah seorang laki-laki dewasa kepada dia. Akhir tapi dia adalah Rasulullah dan penutup para nabi. Apa itu nabi? Orang yang diberi wahyu tapi tidak diperintahkan untuk menyampaikan kepada yang lain. Adapun Rasul orang yang diberi beri wahyu dan diperintahkan untuk menyampaikan kepada yang lain. Setiap Rasul pasti Nabi dan setiap Nabi belum tentu dia Rasul. Kalau para Nabi sudah ditutup oleh Nabi sekitar Muhammad SAW, maka pasti Rasul tidak ada lagi. Nabi saja sudah tidak tidak ada, sudah ditutup oleh Nabi SAW. Agama Islam telah disempurnakan oleh Allah dan telah Allah lengkapi nikmat kepada kita dengan Islam ini. Dan telah Allah ridhai Islam sebagai agama bagi kita. Allah berfirman, Al-Yawma al al akmaltu lakum dinakum. Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raduitu lakum islam adina. Pada hari ini, yakni tanggal 9 Dhul Hijjah, pada tahun 10 dari kena ke hijrah Nabi SAW di Haji Wada. Hari Arafah. Allah Subhanahu wa taala turunkan firman-Nya. Hari ini telah aku sempurnakan bagimu akan agamamu. Dan telah aku lengkapkan atasmu akan nikmatku. Dan aku telah ridhai bagimu Islam sebagai agama. Maka oleh karena itu Siapapun mencari ideologi selain dari agama Islam Mencari agama selain dari agama Islam Maka tidak akan diterima darinya Wa may yabtaghi ghayra al-islam diinan fala yuqbal min wa huwa fil akhirati min al-khasirin Siapa yang mencari selain dari Islam sebagai agama, maka tidak akan diterima darinya. Dan dia di akhirat nanti termasuk orang-orang merugi. Karena agama yang satu-satunya, agama yang diakui di sisi Allah adalah Islam. Inna dina inda Allahil Islam. Sesungguhnya agama itu Di sisi Allah adalah Islam Islam yang mana? Agama yang mana? Agama yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad SAW Tidak ada Islam yang lain Tidak Islam Nusantara Islam dari apa Islam yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad SAW Yang mana? Allah telah mewajibkan atas semua manusia untuk beragama kepada Allah dengan Islam itu. Allah Subhanahu wa taala berfirman dengan menyampaikan langsung kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qul katakan wahai Muhammad, ya ayuhan nas, inni rasulullah ilaikum jami'an." Wahai manusia, Sesungguhnya aku adalah utusan Allah kepada kalian semuanya. Jadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus untuk semua manusia. Arabnya, ajamnya. Berbeda dengan nabi-nabi sebelumnya. Nabi-nabi sebelumnya diutus hanya kepada umat mereka masing-masing kepada bangsa mereka masing-masing. Nabi Isa tidak pernah diutus kepada orang Minang. Tidak pernah diutus kepada orang Indonesia. Kalau ada orang mendakwakan dakwahnya, dia adalah keliru. Karena bangsa Indonesia bukanlah bangsa Bani Israel. Nabi Isa adalah diutus kepada domba-domba Bani Israel yang hilang. Yang tersesat. Adapun Nabi Muhammad SAW diutus untuk semua manusia. Qul katakan Muhammad. Ya ayuhan nas inni Rasulullah ilaikum jami'a. Sesungguhnya wahai manusia. Sesungguhnya aku adalah utusan Allah kepada kalian semuanya. لذا حديث صحيح يعني الإمام مسلم من ابي هريرة رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم سب والذي نفس محمد بيده لا يسمع بِأَحَدٍ أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي ارسلت به illa kana min ashabin nar demi zat yang jiwa Muhammad berada di tangannya tak seorang pun dari umat ini baik dia orang yahudi maupun nasrani yang mendengar aku mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia meninggal dunia. Dan ketika dia meninggal dunia belum beriman kepada apa yang aku diutus dengannya. Yang ini belum beriman dengan ajaran Islam illa kana min ashabin nar kecuali orang itu menjadi penduduk api neraka artinya ini ada seruan umat itu terbagi kepada dua ummatu dakwah wa um mustajabah ummatul mustajabah adalah umat Islam yang telah memenuhi panggilan yang telah beriman. Adapun ummah umat ad dakwah di antaranya adalah Yahudi dan Nasrani. Mereka didakwahi, diajak dan yang lainnya mereka diajak semua. Kau muslimin dan musliman imlah Allah Subhanahu wa taala. Apa makna beriman dengannya? Al-imanu bihi beriman wa huwa tasdiqu ma jaa bihi ma'al qabul. Wal iz'an la mujarrad at tasdiq. Iman kepada Rasul, iman kepada apa yang diutus dengannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah membenarkan apa yang dibawanya pembenaran ini diri dengan penerimaan dan ketundukan dan pelaksanaan sami'na wa ata'na bukan sami'na wa asaina ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini hendaklah kita imani kita terima kita tunduk bukan hanya sebatas mengakui itu yang iman sami'na wa ata'na kami dengar kami laksanakan Bukan sami'na wa'asayna. Kami dengar, kami bermaksiat. Ya? Bahasa Minangnya apa itu? Iyon kecik orang, laluan kecik awak. Iyon salah, tapi laluan kecik awak. Itu namanya sami'na wa'asayna. Kadang-kadang kita memimani, oh ya, itu dalam Al-Quran. Aduh. Tapi awak, orang Minang. Kayak gitu. Ah, masalah apa itu? Masalah harta warisan. Ketika dah masalah warisan, biasanya bagian ibu-ibu Iyo iyo, dalam Al Quran iyo. Tapi kan awak orang Minang, orang Minang padusi dapat laki-laki tidak loh. Hah, kamera Islam wa, tabangnya waktu itu. Apa tu minum iba kitab? Watak furu nabi baal. Apakah kalian beriman kepada sebagian kitab dan kufur mengingkari sebagiannya? Allah menyuruh kita, odo kulo fisil Masuklah ke dalam Islam secara totalitas. Jangan separuh-separuh. Oleh karena itu kita disuruh tadi beriman yang diiring dengan penerimaan dan ketundukan pelaksanaan tidak hanya sebatas pengakuan. Oleh karena itu Abu Talib belum pernah beriman dengan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam sama sekali. Walaupun dia mengakui membenarkan ya apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. malah dia memberikan persaksian annahu khairul adyan apa yang dibawa oleh keponakannya ini adalah sebaik-baik agama. Dia bela, dia pasang badan, dia mati-matian. Tapi sebenarnya dia belum pernah beriman. tunduk dan patuhnya itu belum ada. Ini kadang-kadang ada juga di sebagian kita. Kalau kulit kulitnya lain nama. Tapi kalau dibawa ke isinya, mulai ngeper. Hah, beda lo juga awak kok. Beda lo tradisi awak. Tapi kalau kulit kulitnya masih basmangit. Tapi dibawa kepada akidah yang benar, mulai maka terkadang kita melihat sering saya menggambarkan begini Bapak Ibu di antara kita yang masuk atau Islam kita belum sampai kepada mengakar. Kalau kita lihat misalkan pohon beringin dipotong batangnya. Kemudian di step batang apa mangga Akhirnya tumbuh dia. Apa yang tumbuh? Ya, batang mangga di atas. Daunnya daun mangga. Buahnya buah mangga. Ya, kelihatan mangga rindang bagus. Tapi ketika berada ke, turun ke bawah, ternyata uratnya masih urat beringin. Syiarnya bagus Islam, Tapi ketika bawa pergi ke tradisi, eh ternyata tradisinya, akidahnya masih jauh. Masih melakukan tradisi-tradisi seperti mendabih ayam untuk tiang ya, perumahan atau kudo-kudo rumah atau pai antan talua ke tempat tertentu ya jembatan kambue tanamkan kepala kabau di situ dan yang lalai ketika tanya kenapa ikut tradisi awak nah apa yang seharusnya seharusnya ureknya urek lah urek mangga Kedalamnya itu seharusnya sudah akidah Islamnya yang betul. Bapak Ibu berkata, Allah subhanahu wa ta'ala. Agama Islam mengandung semua kemaslahatan yang dikandung oleh agama-agama sebelumnya. Dan dia memiliki keistimewaan di atas agama-agama sebelumnya. Bahawa agama Islam ini cocok di setiap zaman dan tempat. Dimanapun. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. Wa anzalna الْكِتَابَ kitaba مُصَدِّقًا musaddiqan lima bayna yadaihi minal kitab wa muhaiminan alaih. Kami telah menurunkan kepadamu kitab dengan benar. Musaddiqan lima baina yadayhi minal kitab. Membenarkan apa-apa yang ada dalam kitab-kitab sebelumnya. Wa muhaiminan alaih. Dan malahan yang melengkapi Maka agama Islam agama yang sempurna. Makna dari agama Islam cocok untuk setiap zaman dan tempat dan setiap umat bahwa berpegang teguh dengan agama Islam, ajaran agama Islam ini dia tidak akan pernah Bertentangan atau kontradiksi dengan kemaslahatan umat dimanapun dan kapanpun. Ya berpegang tugu dengan ajaran Islam, dia tidak akan bertentangan atau kontradiksi dengan kemaslahatan umat dimanapun tempatnya dan kapanpun. Malahan agama Islam, syariat agama Islam ini adalah Salahuha, tempat menjadi baiknya umat itu. Bukan bermakna Islam ini cocok di tempat di dimanapun dan kapanpun. Bukan bermakna bahwasannya Islam ini tunduk kepada zaman dan tempat. Tidak. Tapi dia memberikan kemaslahatan dan berpegang teguhnya dia tidak akan ber ber bertentangan dengan kemaslahatan umat bukan kemaslahatan misalkan kepentingan pribadi tidak walaupun di tempat manapun juga tempat yang paling dingin mereka menghangatkan badan mereka dengan apa ya dengan minum khamar Minum khamar bukan untuk menghangatkan badan tetapi untuk merusak akal. Maka tidak harus dengan merusak akal untuk menghangatkan badan. Pada zaman dahulu sebelum diharamkannya khamar, minuman khamar itu adalah merupakan minuman tradisi bagi umat bagi orang Arab. Tidak ada rumah kecuali di situ ada khamar, sehingga ketika pengharaman terakhir, sehingga semuanya menuangkan khamarnya, ganggang rumah itu becek ya, karena saking banyaknya minum khamar. Tapi ketika mereka sudah kuat imannya, datang larangan. semuanya mereka tunduk dan patuh. Agama Islam adalah agama yang hak. Yang mana Allah menjamin bagi siapa yang berpegang teguh dengannya dengan sebenar-benarnya dijamin oleh Allah kemenangan. Dan dijamin oleh Allah untuk menampakkannya. Menjadi unggul dan jaya. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. Walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq. Liudhirahu ala dini kullihi. Walau karihal musyrikun. Dialah yang telah mengutus Rasulnya bil huda dengan petunjuk ditafsirkan oleh ulama bil ilmi nafi' ilmu yang bermanfaat wa dinil haq dengan agama yang benar ditafsirkan oleh ulama amal salih. nabi diutus dengan ilmu nafi' wa amal salih. liyuzhira 'ala ad-din kullihi agar Allah menampakkan أجامائنا دي أتس أجاما أجاما سلوروني يانجايا ولو كره المشركون ولو بن أورور المشرك تدأس تجو تدأسكا بقت جوكادا من سورة النور آية لمقلولين ما الله سبحانه وتعالى وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكننهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون الله telah menjanjikan kepada orang-orang beriman di antaramu apa ya orang yang beriman dan beramal saleh Lestakhlifannahu fil ard sungguh Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada mereka kekuasaan di permukaan bumi ini sebagaimana istakhlif al min qablihim sebagaimana orang-orang sebelum mereka telah menguasai telah berkuasa wa yumakkinanna lahum dinahum agama ini akan dikukuhkan bagi mereka yang telah Allah ridai untuk mereka dan pasti Allah akan merubah keamanan rasa keamanan setelah ada rasa takut sebelumnya tapi dengan syarat ya'budunani la syirku nabi syai'a ah. dengan syarat mereka mengibadatiku dan tidak mempersekutukan sesuatu apapun juga denganku. Itu syaratnya. Syarat mendapatkan tamkin. Dinul Islam adalah din agama akidah dan syariah. Agama Islam akidah dan syariah. Agama Islam adalah sempurna dalam akidahnya, sempurna dalam syariatnya. Islam menyuruh untuk mentauhidkan Allah dan melarang dari berbuat syirik. Islam menyuruh untuk jujur berkata jujur melarang berbohong Islam menyuruh untuk bersikap adil dan melarang dari sikap kezaliman apa itu adil adil adalah meletakkan sesuatu pada tempatnya zaliman tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya yang adil yang hak adalah hak yang batil adalah batil kalau yang zalim yang batil adalah hak yang hak adalah batil islam menyuruh untuk amanah dan melarang untuk berkhianat islam Menyuruh untuk menepati perjanjian, melarang untuk mengingkari perjanjian, hatta sampai sama musuh pun. Kalau terjadi perjanjian, tidak boleh Islam untuk mengingkarinya, ya, membelot. Perjanjian itu akan gugur kalau seandainya lawan mengingkari perjanjian. Kita lihat bagaimana Nabi SAW menegakkan perjanjian dengan orang-orang musyrikin, kufar Quraisy. Ternyata mereka yang merobeknya. Mereka yang membatalkannya. Islam menyuruh untuk berbakti, berbuat baik kepada orang tua dan melarang durhaka kepada orang tua. Kajian dengan orang tua ini berbakti kepada orang tua. Ya, saya melihat Bapak Ibu yang belaka Allah Subhanahu wa taala berbakti kepada orang tua itu konsepnya atau atau dasarnya adalah perasaan. Bukan akal. Ya, kalau akal dasarnya akal nanti hitung-hitungan. Sebagaimana orang tua kita, mereka telah membesarkan kita dengan perasaannya bukan dengan akalnya. Gak pernah lelah kalau akal mengatakan kalau lelah dia harus tidur, tapi kasih sayang yang mengatakan walaupun anda lelah anda harus memperbaiki, me, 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 menjaga anak. Itu perasaan, itu rahmat, itu kasih sayang. Islam menyuruh, menyuruh kita untuk menjalin hubungan rahim, yang mana mereka adalah karib kerabat kita, rahim yang ada dalam perut ibu, itu. tempat anak itu, itu rahim. Menjalin hubungan rahim, yakni menjalin hubungan orang-orang yang ada ikatan tali darah dengan kita, itu yang namanya serat rahim atau serat rahmi. dan melarang kita untuk memutuskannya. Malah ada ancaman. Laidukhul jannata qati'. Tidak masuk ke dalam surga orang yang memutuskan hubungan rahimnya. Islam menyuruh untuk berbuat baik kepada tetangga. Melarang untuk menyakitinya. Intinya adalah Islam menyuruh seluruh akhlak yang mulia disuruh oleh Islam, dan melarang dari seluruh akhlak yang jelek. Islam menyuruh seluruh amalan soleh. dan melarang seluruh dari seluruh amalan yang jelek. Itu intinya. Allah Subhanahu wa taala katakan, "Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan." Sesungguhnya Allah menyuruh bersikap adil. Wal ihsan berbuat baik. Wa ita idil kurba memberi orang yang punya kerabat hubungan karib kerabat. Wa inha anil fasya wal munkar melarang dari kekejian dan kemungkaran. Wal bagi melarang dari sikap melampaui batas. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah menasihati kalian. Semoga kalian bisa mendapatkan pelajaran. Kau muslimin dan muslimat mulia Allah Subhanahu wa taala. Begitu indah Islam ini. Islam adalah akidah juga syariah. Tidak hanya syariah amalan yang tampak tapi juga adalah akidah amalan batin Maka oleh karena itu kalau kita lihat rukun iman, rukun Islam dan rukun iman. Rukun Islam adalah amalan zahir, solat, menunaikan solat, bayar zakat, puasa, haji, amalan zahir. Iman adalah amalan batin, beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul beriman kepada malaikat-malaikatnya, beriman kepada kitab-kitabnya, beriman kepada rasul-rasulnya, beriman kepada hari akhir dan beriman kepada takdir baik dan takdir buruk. Pertanyaan kepada kita. Sudahkah kita mempelajari rukun Islam dan rukun iman dengan cara yang baik? Sehingga amal ibadah kita, kepada Allah yang mana kita dituntut untuk beramal, solat kita, zakat kita, puasa kita, haji kita, dan amalan yang lain, sudahkah sesuai dengan apa yang, di, yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wataala dan Rasulnya? Dan iman kita yang itu merupakan dasar ketika Jibril datang dengan bentuk manusia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia bertanya, "Ya Muhammad, akhbirni 'anil Islam." Wahai Muhammad, ajarkan kepadaku, beritahukan kepadaku apa itu Islam. Qala al-Islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Wa tuqima as-salah wa tu'ti as zakat, wa tasuma Ramadan wa tahujjal bait an istata'ta ilaihi sabilah. Islam itu adalah engkau bersaksi tidak ada yang berhak diibadati kecuali Allah dan bahwasanya Muhammad itu adalah utusan Allah engkau menegakkan solat menunaikan zakat engkau puasa bulan Ramadan dan engkau melaksanakan haji mendatangi Baitullah jika kamu mampu melaksanakan perjalanan ke sana Bagaimana rinciannya perlu kita pelajari Lalu Jibril mengatakan Sedakt Engkau benar Lalu Umar Yang meruaikan Kisah ini Atau hadis ini Fa'ajibna lahu Yas'aluhu wa yusaddiquh Kami keheranan Dia bertanya Dia pula yang membenarkan Ini kayaknya sedang menguji ni kita. Kalau akhbar nak anil iman, beritahu kepada aku tentang iman. Al iman antuk mina billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yomil akhir, wa antuk mina bil qadir khairi wa sharrihi. Kau iman kepada Allah, kepada mekatnya, rasul-rasulnya, kepada kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, kepada yaumul akhir, dan kepada takdir yang baik dan buruk. Bagaimana rinciannya? Ini perlu kita pelajari. Di mana iman menjadi dasar di hati kita. Karena iman adalah tasdiqu bil qalb wa nutqu bil lisan wa amal bil arkan. Membenarkan dengan hati, mengucapkan dengan lidah, dan diamalkan dengan anggota tubuh. Iman tidak hanya sebatas percaya ya atau pengakuan. tetapi harus diiringi dengan amal perbuatan. Maka selalu kalau kita lihat ketika sebutkan iman datang setelahnya amal saleh. Ladzina amanu wa 'amilus shalihat illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat dan begitu pada umumnya karena iman harus diikuti dengan merealisasikannya dengan amal perbuatan kita Bapak Ibu inilah kalau Allah Subhanahu wa taala ini yang dapat kita sampaikan semoga bermanfaat walaupun pendek ya mudah-mudahan menggugah kita untuk mempelajari agama kita di mana semoga yang kita sebutkan tadi kita diberikan nikmat oleh Allah kita berada di agama Islam ya di lingkungan Islam di keluarga Islam alhamdulillah tapi hendaklah kita mempelajarinya baik itu berhubungan dengan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala atau yang berhubungan dengan bagaimana akidah kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Solat yang sudah kita, kita kerjakan, sudah-sudah dulu kita melakukan. Kita perlu tanya lagi, sudahkah benar solat kita? Sudahkah kita mengkoreksi kembali? Solat kita yang kita dulu belajar di madrasah, Sudahkah bacaan kita, kita kembali luruskan? dan amal-amalan yang lainnya. Sehingga kita mengamalkan amalan Islam ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala karena amalan itu adalah diiringi dengan keikhlasan dan sesuai dengan ajaran kita, ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau seandainya ada yang tanya jawab, ya silakan ditulislah mungkin ya lisan. Gangguan-gangguan dalam dalam solat. Ya. Ya ini maksudnya bagaimana solat kita bisa menjadi solat khusyuk. Ada sebuah buku, Bu. <coughs> Saya pandang buku itu baik. Bukunya kecil. Mungkin kayaknya harganya 25 atau 30 lah kayaknya. Yaitu 33 kiat. 33 kiat. Menggapai solat khusyuk. 33 kiat. Menggapai solat khusyuk. Itu adalah buku Terjemahan pengarangnya adalah Muhammad bin Saleh Al-Munajjid nanti boleh jadi terjemahan nanti berbeda penerbitnya tapi penulisnya adalah Syekh Muhammad bin Saleh Al-Munajjid Ini buku yang saya lihat yang telah pernah saya baca Membimbing kita untuk solat khusyuk sesuai dengan kitab dan sunnah, bukan berdasarkan filsafat atau logika tidak. Bagaimana cara merusuh apa namanya menghindari atau menghilangkan gangguan di dalam solat? Hadis Nabi SAW menerangkan bahawa syaitan apabila mendengar azan dia lari terbirit-birit sampai terkentut-kentut. Setelah azan selesai dia kembali mendatangi orang yang di masjid. Lalu khamat dikemandangkan dia lari lagi. Ya, Setelah selesai qamat dia datang lagi. Mendekati orang yang sholat. Nah pada saat itu dia mulai menggoda. Apa yang tidak terpikir bagi kita terpikir kadang-kadang. Ya. Tidak terlintas dalam benak kita. Terlintas dia. Nah di sini bagaimana caranya kita. Untuk menghilangkannya. Kita bertawud. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Kemudian kita me me meniup seperti meludah ke samping kiri. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Lalu kita Begitu yang diajar oleh Nabi. Kemudian dari buku yang kita sebutkan tadi ada di antaranya hal-hal yang menghantar solat khusyuk yaitu berwuduk dengan sempurna kalau pergi ke masjid tidak boleh tergesa-gesa kemudian kita eh uh, solat ndaklah kita berusaha untuk memahami bacaan solat kita ya yeah. solat khusyuk itu apa Solat khusyuk itu bukan enggak bisa mendengar. Ya, kalau tidak bisa mendengar nanti enggak bisa solat berjamaah. Tapi solat khusyuk itu adalah solat yang tenang, tomak ninah. Solat yang merasa hadir di hadapan Allah. Ya. Dia berasa muraqabatullah dalam solatnya. Itu dia. Solat yang khusyuk. Kita sendiri kadang-kadang ketika solat tidak sadar kita kita sedang solat. Nah berarti tidak khusyuk. Coba kita kadang-kadang uswan Allah. Dua rakaat pertama Alhamdulillah sadar Tapi rakaat, dua rakaat berikutnya mulai hilang ya? nah ini mungkin dengan kita membaca buku ini bisa memberikan gambaran kepada kita ya untuk memberikan wawasan kepada kita tidak boleh sholat dekat dengan sesuatu yang bisa melalaikan kita ya <tuh> sholat di depan televisi depan gambar sholat di hadapan makanan Itu adalah hal-hal yang dilarang. Solat dalam keadaan kita didesak oleh buang air kecil, buang air besar. Solat dalam keadaan kita ngantuk. Itu kalau sudah ngantuk itu, ya enggak tahu lagi. Ya. Pernah, kalau tidak salah kami solat terawih kemarin. Jadi imamnya Solat Qiyamul Lail Yang seharusnya dia sudah Apa namanya Dua rakaat Karena solat-solat dua rakaat dua rakaat Eh taunya dia naik Di subhanallah kan Turun dia Sujud dia Ya. Jadi dia tidak tahu mungkin pada saat itu sudah mulai ngantuk lagi, enggak tahu dia ini disalahkan apa ini gitu. Ya, di Subhanallah, duduk, sujud dia. Kita Subhanallah, naik dia lagi. Jadi ngantuk itu kalau sudah ngantuk jangan salat. Tidur dulu. Ya. Atau beristirahat sehingga Kata Nabi, dia pengen mendoakan dirinya, ternyata dia mendoakan celaka untuk dirinya. Allah Jadi ibu silakan di, ya kita semua belajar untuk solat khusyuk ini. Ya. Karena khusyuk di dalam solat bagaikan ruh di dalam jasad. Kalau ja, tidak ada ruh dalam jasad, jasadnya jasad apa namanya? mayat. Ya, gitu juga salat kita kalau tidak ada khusyuknya dia jadi mati. Wallahu alam. <tuh> Baik. Ibu solatnya dua rakaat. Ya. <tuh> salat subuh contohnya ya. Solat subuh. Lalu kita berdiri ke rakaat ketiga. Ya, karena lupa. Ya. Di dalam solat ini terkadang ada kekeliruan. Ada orang yang salam sebelum sempat, belum lengkap solatnya. Ada yang lupa untuk mengerjakan sesuatu, dia tidak kerjakan. Ada yang lupa sehingga dia menambah. Orang yang sholat sholat subuh Dia lupa Dia anggap ini adalah rakaat pertama dia berkerjakan Sebenarnya dia sudah dua rakaat Lalu dia berdiri Lalu ada yang mengingatkan misalkan Kalau dia sendiri mungkin tidak ingat dia ada yang mengingatkan Maka kalau itu adalah penambahan dari angka Dari solatnya wajib turun Baik, saya berikan yang mudah bu Jangan solat dua rakaat Solat empat rakaat Jika seandainya imam Lupa tasyahud awal Lalu dia berdiri Jika berdirinya sempurna, tidak boleh lagi dia turun, karena dia sudah berada pada rukun berikutnya. Ya, dia sudah masuk rukun berikutnya, tidak boleh lagi dia turun ke bawah. Kalau seperti ini, apa yang dia lakukan nanti, dia, dia sujud sahwi sebelum salam. Tapi ketika dia berdiri, belum sempurna berdiri. diingatkan oleh makmum subhanallah dia turun lalu dia tasyahud maka tidak perlu dia sujud sahwi karena dia sudah melakukan yang seharusnya dilakukan tapi kalau pada rakaat keempat di rakaat keempat dia anggap itu masih rakaat ketiga lalu dia berdiri ke rakaat kelima Jika seandainya Tentu mamum ada yang mengingatkan Subhanallah kata mamum Ada imam Dia berpahaman Ketika Dia sudah berdiri dengan sempurna Dia tidak turun lagi Ini adalah keliru Kalau penambahan pada rakaat kelima Atau rakaat keempat Kalau seandainya maghrib maka dia wajib turun walaupun sudah sempurna berdirinya. Jika dia yakin yang diingatkan orang itu bahwasanya ini ada kekeliruan dia. Maka dia turun. Tapi kalau seandainya dia yakin bahwasanya dia adalah rakaat keempat Diingatkan oleh makmum Dia tetap juga berdiri Melanjutkan Maka bagi makmum yang tahu bersis Itu adalah solat rakaat yang kelima Dia tidak boleh berdiri Ya Lalu apa yang dilakukannya Dia duduk tersahut Menunggu imam Sampai dia menyelesaikan rakaatnya Lalu setelah itu ya, Dia salam bersama imam Setelah itu bisa dialog dengan imam Pak imam Tadi solat dua tidak lima rakaat tu Oh tidak? Oh iyo Coba pak imam Ingat-ingat Salah pertama ikut Kali kedua ikut Kali ketiga Oh iyo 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 kira nyambu kira Tadi yakin nombor rakaat kampi itu Ah, Apa yang dilakukan oleh imam Allahu Akbar. Beliau sujud sahwi. Makmum seluruhnya sujud sahwi. Ya. Allahu Akbar duduk dua. Allahu Akbar sujud lagi, Allahu Akbar duduk dua kemudian dia salam dari sujud sahwi. Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hal itu terjadi pada zaman Nabi, dengan Nabi. Terjadi salam di rakaat kedua solat zuhur. Terjadi juga salam dari rakaat kelima. Ya. Nah, jadi itu terjadi. Sahabat tentu pada saat sholat dia tidak bisa mengucapkan tasbih. Kenapa? Boleh jadi memang ada perintah perubahan. Sehingga sahabat ketika sholat Nabi dua rakaat tadi, Nabi sudah selesai sholat, Ya, kemudian Nabi berjalan pergi ke pintu, datang seorang namanya Zuliyadain. Dia katakan, "Ya Rasulullah, apakah terjadi perubahan atau terjadi pemendekan?" Kata Nabi, "Tidak ada yang berubah. tidak ada yang pendek." Lalu dia katakan, "Anda tadi salat dua rakaat, Rasul?" "Enggak," kata Lalu datang sahabat, yakni Abu Bakar membenarkan perkataan Zuliyadain. Baru Nabi kembali melanjutkan menambah rakaatnya dua rakaat lagi. Ya, begitu juga kalau seandainya imam keliru misalkan. Maka kalau seandainya imam tidak bisa mengetahui kesalahannya, ikuti aja dulu. Ikuti salat imam. Ya, setelah itu setelah salat kita jelaskan Contoh misalkan. Imam lupa. Tersahut uh, apa? Pernah kejadian bagi kami ini. Imam lupa di rakaat ketiga itu berapa? atau rakaat pertama. Lupa dia sujud yang kedua. Jadi dia anggap sujud pertamanya itu adalah sujud keduanya. Lalu Allahu Akbar. Berdiri dia langsung. Tentu kita di belakang kita semua. Subhanallah. Ini waktu kita pondok pesantren ini. Subhanallah. Kaget dia kan. Turun dia. Tersawut. Dianggap itu tersawut pertama. Lama duduknya. Kita ucapkan. Subhanallah. Berdiri lagi dia. Ya. Karena tidak tahu apa yang mau di, dilakukan. Tentu tidak mungkin kita sampaikan duduk-duduk. Sejut-sejut kan tidak mungkin. Karena kita dalam sholat. Tidak boleh ngomong. Hanya boleh subhanallah. Lalu terjadilah kudeta pada saat itu. Sebenarnya tidak boleh terjadi seperti itu ya. Jadi ada seorang di belakang maju dia ke depan terus imamnya tarik tarik di belakang. Seharusnya ikuti sudah diingatkan tidak tahu ikuti aja imam. Jika satu rukun hilang satu rukun hilang maka rakaat itu batal. Berarti yang tadi karena sujud keduanya enggak ada berarti tidak ada sujud berarti tidak ada uh, duduk di antara dua sujud ya sujud rukun duduk di antara dua sujud rukun lalu kita ikuti berarti dia mengambil rakaat berikutnya nah rakaat yang tidak sempurna rukunnya batal dianggap tidak ada tidak ada eh uh, solatnya. Maka terhitunglah pada rakaat berikutnya menjadi rakaat pertama. Kalau dia menganggap bahwa yang pertama itu adalah bagian yang terhitung menurut dia, sudah berarti dia salam dia. Tapi salam dalam keadaan yang sahnya hanya tiga rakaat. Setelah itu jelaskan. Boleh dialog. Bukan batal kita. Setelah salam nih. Setelah salam kita sampaikan Pak Imam Tadi Duduk di antara dua, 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 Sujudnya hanya sekali tadi Pada rakaat pertama nah, gitu. Berarti Solat kita ini baru tiga rakaat Oh iya gitu ya? ya Maka Imam nambah satu rakaat lagi Makmun juga mengikuti Setelah menambah satu rakaat Kemudian syahud Dia salam dari solatnya Baru sujud sahwinya Setelah itu Ya ini setelah salam sujud sahwinya. Kenapa? Karena solatnya sudah menjadi sempurna. Berbeda dengan yang lupa tadi. Yaitu lupa tersyahud awal. Karena ada yang kurang. Karena ada yang kurang ditambahlah dia dengan sujud sahwi. Ya. Nah kalau seandainya yang tadi menambah lima rakaat. Solatnya sudah sempurna. Malam bertambah lagi. Jangan ditambah lagi dengan sujud sahwi sebelum salam ya maka sujud sahwinya setelah salam dan ini imam harus tahu dengan ahkam hukum-hukum ketentuan sujud sahwi Adam imam sudah diingatkan tidak ikut kemudian juga tidak sujud sahwi ya sementara imam punya tanggung jawab terhadap solatnya makmum. Wallah taala alam. Ya. Apakah? Bacaannya mana? Bacaan sujud sahwi, ya. Bacaan sujud sahwi tidak ada dalil yang konkret untuk mengajarkannya apa yang kita pelajari sebelumnya subhanallah dilaya namu wa la itu enggak ada hadisnya maka Syekh Ibn Uthamin mengatakan imma kita diam saja boleh jadi kita diam saja atau kita membaca bacaan solat ya ketika sujud kita baca subhanallah rabbil subhanallah rabbil atau bacaan sujud yang lainnya antara dua sujud Ya duduk dan tersujud juga doa Rabbul fili warhamni dan seterusnya Kemudian sujud lagi Kemudian duduk Kemudian kita salam Ya dua kali salam Dari sujud sahwi kita Wallahu a'lam. Ya Ibu berada Berupaya berada di atas jalan yang benar Bagaimana caranya Kalau lah tambik balian Kalau lah tak ambil, balian. Kecil, dosa nakwa, awak laki-laki, ya lah ambil salah. Ah, sudah, gugur haknya. Ya? Ya, gugur haknya. Bukankah Allah katakan, Yusikumullahu fi awladikum lidzakari mithul hadzil unthayain. Allah menetapkan pada anak-anak kalian bahwa laki-laki mendapatkan dua kali lipat perempuan. Ya, kalau kita pernah me mewasiatkan kepada anak-anak kita, enggak kita rubah. Nak laki-laki, ya mendapatkan dua kali lipat anak perempuan. Termasuk sebagian dari ulama memandang pembagian hibah. Ada yang memandang hibah itu juga seperti warisan. Kalau kita bagi anak laki-laki ya, anak perempuan, anak-anak awak pertama kata Nabi i'dulu baina auladikum, bersikap adillah di antara anak-anak kalian. Ada di antara ulama menafsirkan adilnya itu apa yang telah dibagikan oleh Allah di dalam warisan. Ada lagi mengatakan kalau pemberian masa hidup sama. Ada lagi menyamakan laki-laki dengan perempuan dengan pemberian adapun wasiat Eh, adapun uh, warisan ya dibagi sesuai dengan faraid. Nah kalau kita sudah tahu ternyata kita punya harta maka sudah jangan kita tuntut seperti kebiasaan kita sudah kita inginkan dah aku ado jatah udah sekian jatah udah sekian oh enggak ambil salah satu sedonya hal dengan Ah, sudah alhamdulillah mau kasih banyak ya tapi kita sudah ingatkan, ya, bahwasanya kita harus membagi sesuai dengan syariat. Wallahu a'lam. Ya. Tapi demikian, yang dapat kita sampaikan, semoga bermanfaat. Terima kasih, terutama kepada pengurus masjid yang telah memberikan kesempatan untuk kita kajian pada uh, siang menjelang sore ini. Ya. Uh, Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan uh, kepada semua yang memberikan uh, kemudahan untuk pelaksanaan uh, pengajian kita ini diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kesalahan. Terima kasih segala perhatiannya. Kita tutup dengan kafaratul majlis Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu la ilaha illa anta, astaghfiruka wa ilaik. Uh, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.